Vielen Dank, Florence. Merci Florence. Joy. Preis dem Herrn. Que le nom du Seigneur soit béni. Okay, Ok. ich möchte auch noch ganz kurz einmal sagen, Je voudrais encore dire courtement dass wir heute Abend hier um 11 Uhr eine fantastische Versammlung haben werden. que nous aurons ce soir à 23h ici encore une réunion extraordinaire. Und ich würde mich freuen, wenn alle unsere jungen Leute hier blieben. Et je me réjouirais si toutes les jeunes personnes restaient ici. Johannes Amritzer ist ein junger Evangelist, Johann Amritzer est un jeune évangéliste der eine ganze Brigade Evangelisten unter sich hat. Komm qui hier, a toute Johannes. une équipe d'évangélistes sous sa responsabilité. Und Gott gebraucht ihn in Skandinavien und auch in vielen anderen Ländern in ganz wunderbarer Et Weise. Dieu l'utilise en Scandinavie et dans bien d'autres pays de manière merveilleuse. Er kommt eigentlich aus Österreich, Il est d'Autriche, pardon, ist aber ein Schwede mais c'est un Suédois. und spricht Englisch. Il parle l'anglais. So geht das manches Mal. C'est ainsi que les choses se font parfois. Ich kann ihn nur ganz herzlich empfehlen. Ich möchte, dass er nur ein paar Worte hier sagt, bevor ich dann Je peux juste vous le weitermache. recommander. J'aimerais qu'il vous dise quelques mots. Heute Abend um 23 Uhr fällt das Feuer des Heiligen Geistes hier. Ce soir à 23h, le feu de l'Esprit va tomber ici. Sage mal einer Amen. Que quelqu'un dise Amen. Junge Leute, Jeunes gens, wer mit brennendem Herzen hierher gekommen ist, um die Taufe im Heiligen Geist zu erleben, verpasst heute nicht diese celui Nacht. qui est venu avec un cœur brûlant afin d'expérimenter le baptême du Saint-Esprit ne manque pas, ne rate pas cette soirée. Es wird etwas laut werden, denn schon in der Bibel steht, um Mitternacht ward ein Geschrei. Je crois que ce sera un peu bruyant parce que dans la Bible déjà il est dit qu'au milieu de la nuit il y eut un cri. Halleluja. Johannes, komm. Vielen Dank, Reinhard. You said before you wanted to hug each and every one. Why don't you start with me? Du sagtest, du wolltest jeden umarmen, warum fängst du nicht bei mir an? Thank you. Thank you for receiving me. Danke, dass du mich hier empfangen hast. You know, I am one of these fruits that Stefan doesn't know about. Ich bin einer dieser Früchte, von denen Stefan eigentlich nichts weiß. And isn't that the same thing all over Europe? You know, they think they have a lot of fruit in Africa, but they have it over here Und too. betrifft das nicht eigentlich ganz Europa? Sie denken, sie haben viel Frucht in Afrika, aber in Europa gibt es so viel Frucht von Stefan. You know, just a minute, you will have a chance to clap. Noch I know eine they Minute, don't dann like dürft ihr it, gerne but klatschen. I know they don't like it, but it is their 30 years anniversary. Ich weiß, wahrscheinlich werden sie das nicht mögen, aber es sind jetzt 30 Jahre Stefan. You know, my brother came home Weißt du, wisst ihr, mein Bruder kam nach Hause and he became a Christian a little before me. und er wurde kurz vor mir Christ. I come from a very rough background. Ich komme von einem ganz schlimmen Hintergrund. My mother was an alcoholic. Meine Mutter war Alkoholikerin. And she lived with different drug dealers. Sie lebte mit verschiedenen Drogenhändlern zusammen. And my father got saved in a prison, as a matter of fact. Mein Vater wurde im Gefängnis gerettet. But then my brother came home. Und dann kam mein Bruder nach Hause. I was one of these kids with shaved head, you know. Ich war einer dieser Kids da mit rasiertem Schädel. And with every day I try to look a little more like a Pentecostal, but I don't know if I have succeeded. Und ich versuche schon seit Jahren immer mehr ein bisschen wie ein Pixel auszusehen. Okay. Er ist nahe dran, oder findet ihr nicht? But then my brother said, you gotta look at this video. Aber dann sagte mir mein Bruder, du musst dir mal dieses Video angucken. Und das war ein blutgewaschenes Afrika. Amen. And then we watched this. Und dann haben wir uns dieses Video angeguckt. And I started to cry. Und ich weinte. I was not a disciple. Ich war kein Nachfolger And I Jesu. ran out of the room, Und ich rannte aus dem but Zimmer. I went back to my brother's room and I stole that video. Und dann ging ich zurück in das Zimmer meines Bruders und ich klaute ihm dieses Video. And late at night I was watching this video, I think 50 times before I got saved. Und dann in der Nacht habe ich das Video, ich glaube, 50 Mal mir angeguckt und wurde gerettet. And you know, there was this crazy wild German. I didn't understand a thing. Und weißt du, da war dieser wilde, verrückte Deutsche, ich verstand nicht, was er tat. And I had some kind of a night lantern on, you know, and he was crying. What?
ein Nachthemd, heißt das so? Okay, it looked, ja, es sah so aus, als hätte er ja, wie ein Nachthemd an, eine Tracht. But then all these miracles started. Aber dann fingen alle diese Wunder an. And I couldn't hold my tears back. Ich konnte meine Tränen nicht mehr zurückhalten. Then we started out, Und dann begannen wir. and we started outside the churches. Wir begannen außerhalb der Gemeindegebäude. 7,000 teenagers and youths were saved and baptized in the Holy Spirit. 17.000 Jugendliche wurden seven. 7.000 Jugendliche wurden gerettet und mit dem Heiligen Geist erfüllt. And we had an army, Wir hatten praktisch eine Armee. so we started to plant churches, Wir fingen dann an, Gemeinden zu gründen. and we planted 120 churches. Wir haben 120 Gemeinden gegründet. And then for 5 years ago, Und vor 5 Jahren they adopted me into the Pentecostal Union of haben sie mich Scandinavia. praktisch adoptiert hinein in die Pfingstbewegung. And I am very thankful for that. Und ich bin dafür sehr They've been dankbar. taking good care of me. Denn sie kümmern sich gut um mich. But you know, from my culture, South Austria towards the Italy border, Aber von der Kultur, wo ich herkomme, das war an der italienischen Grenze im südlichen Teil von Österreich. when something is good, we do like this. Wenn etwas gut ist, dann machen wir das so. We wet our lips. Wir machen unsere Lippen feucht. Can you do that now? Can Könnt we ihr das try? mal tun? Lippen nass machen? And then we take these 3 fingers upon the thumb. Dann nehmen wir diese 3 Finger über den Daumen And then und we dann, get them into the mouth like this. und dann stecken wir sie in den Mund. Okay? So when grandmama, you know, she has made a nice dinner, we do mwah. So, wenn Oma zum Beispiel gut gekocht hat, dann haben wir gemacht. And when my Swedish wife walks into the room, nice dressed, we do mwah. Und wenn meine schwedische Frau ins Zimmer läuft, dann sage ich Huh? And I want you all to stand up now, as this is the 30 years anniversary for Sefan. Und We ich will möchte, give dass ihr the gerne Sef- aufsteht, weil jetzt 30 Jahre Jubiläum Gottesdienst von Sefan ist. I want us all to give the Sefan team a Und ich big möchte, dass wir Austrian diesem Italian Sefan-Team, kiss. Can we do that? But we können have wir to das zusammen practice. tun? We have to practice Wir first. müssen Okay? das erst nochmal I praktizieren. want to hear, you know. Eine kleine Übung zum Hören. Mwah. Okay? Okay. And now, you know, you have to throw it out with Und that, ihr müsst das richtig hinauswerfen. you know, with that Austrian Italian energy. Mit einer südösterreichisch-italienischen Energie. Okay? Okay. And ich will jetzt Knoblauch riechen, okay? Mwah. Okay. Are you ready? Seid ihr bereit? Let's give the Sefan team a big Austrian Italian. Sefan-Team, ein sehr schönes südösterreichisch-italienisches. Mwah. Once again, Und come noch on. einmal. Mwah. We love you guys so much, Wir and lieben euch sehr. congratulations to 30 years of mass evangelism. Danke und Gratulation für 30 Jahre. We love you so much. Wir lieben euch so sehr. Oh, you say you want to hug us. Du sagst, du willst uns umarmen. We want to hug you. Wir wollen dich umarmen. Wir wollen You are euch our umarmen. daddies, and we are so thankful. Let's give them Wir a big sind hand so, now. so dankbar. Hey, Amen. thank you so much. And then I will preach later on. We will give the mic back. Ich gebe das Mikrofon zurück. Ich bin erst später dran zum Predigen. But I know that we will have to give some kisses to the Lord. Aber ich Otherwise, weiß- Reinhard will be angry with me. Ich weiß, wir werden dem Herrn einige Küsse zuwerfen. Do you love Jesus? Liebt ihr den Herrn? Then do like this. Look now. Dann macht das so. Mua, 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 mua. Let's give the Lord Jesus an Austrian Italian here. Mwah! We love you, Jesus. Wir lieben dich, o Herr. We love you, Wir Jesus. lieben dich, o Herr. Thank you for removing the Danke. shackles from our Danke, feet dass du die Fesseln gelöst hast, so that we can dance and rejoice damit wir together. tanzen und uns freuen können. God bless you all, Der Herr and I'll see segne you euch later alle. on, okay? Ich sehe euch alle später. Bye-bye. Dankeschön. Danke, Johannes. Danke. Preis den Herrn. Amen. Merci, merci John. Halleluja. Das war ein Vorgeschmack. C'était un avant-goût. Preis dem Herrn. Gloire à Dieu. Ich werde mich kurz fassen, Je vais prendre peu de temps, aber das Evangelium ist kräftig und mächtig. mais l'évangile est rempli de puissance et de force. Amen. Amen. Wenn ein Philosoph Zahnschmerzen hat, Quand un philosophe souffre aux dents, dann wird ihm nicht seine Philosophie helfen, sondern der ce Zahnarzt. n'est pas sa philosophie qui va le soulager, mais le dentiste.
Und wenn ein Mensch in Sündennot Et ist, quand un homme est dans la détresse liée au péché, dann wird ihm nicht Philosophie helfen, sondern der Sündenretter. Und sein Name ist ce n'est Jesus. pas la philosophie qui va l'aider, mais celui qui sauve du péché et son nom est Jésus. Unsere zentrale Botschaft ist, Jesus Christus rettet. Notre thème central est Jésus sauve. Ich verkündige diese Botschaft Millionen von Menschen. J'annonce cette bonne nouvelle à des millions de personnes. In Deutschland sind wir noch nicht so weit, En Allemagne, nous n'en sommes pas encore là. dass wir so große Versammlungen Nous haben. n'avons pas encore de grands rassemblements comme Aber in meinem ceux-là. Herzen spüre ich, dass hier in dieser Halle jemand ist, den Gott eines Tages dazu gebrauchen wird. Mais je sens que dans ce lieu, il y a une personne que Dieu utilisera un jour dans ce but-là. Jesus rettet. Jésus sauve. Jesus rettet. Jésus sauve. Ich möchte aus Römer 8 lesen. Romains chapitre 8. Römer 8. Das ist das ABC des Evangeliums. C'est l'ABC de l'évangile. Das ist das ABC des Evangeliums. L'ABC de l'évangile. Ich bin kein Philosoph. Je ne suis pas un philosophe. Ich bin Evangelist. Je suis un évangéliste. Ich bin Verkündiger des Evangeliums. J'annonce l'évangile. Nicht Erfinder, sondern Verkündiger des Non pas que Evangeliums. je l'ai découvert, mais je l'annonce. Halleluja. Alléluia. Wir predigen das Wort Gottes und in dem Wort ist die Kraft, Nous um annonçons la parole. Menschenseelen aus Schuld und Sünde herauszuholen. Et dans la parole se trouve la puissance pour sortir les hommes de leur culpabilité et de leur faute. Römer 8, Vers 1 und 2. Romains 8, 1 et 2. Also gibt es jetzt keine Verdammnis für die, die in Christus Jesus sind. Vers 1. Ja, ich bin, nein, ich bin Oh ja. zu weit. Okay. Lese es, ich komme. Denn das Gesetz des Geistes des Lebens in Christus Jesus hat dich frei gemacht von dem Gesetz der Sünde und des Todes. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. En effet, la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché et de la mort. Das Gesetz des Geistes des Lebens in Christus Jesus hat mich frei gemacht von dem Gesetz der Sünde und des Todes. La loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché et de la mort. Hier spricht Paulus von 3 Gesetzen. Là, Paul nous parle de 3 lois. Er spricht von dem Gesetz des Geistes des Lebens in Christus. Il parle de la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ. Er spricht von dem Gesetz der Sünde und dem Gesetz des Todes. Il parle de la loi du péché et de la loi de la mort. Ich mache das mal kurz. Ich nenne einmal das Gesetz des Geistes des Lebens in Christus, einfach das Gesetz des Lebens. Je vais résumer la chose suivante. Je vais appeler la loi de Jésus, de l'esprit de vie, simplement la loi de la vie. Ich möchte nur einmal diese 3 Gesetze etwas beschreiben. J'aimerais juste décrire ces 3 lois. Das Gesetz der Sünde, La loi du péché, das Gesetz des Todes, la loi de la mort, das Gesetz des Lebens in Christus la loi Jesus. de la vie en Jésus. Das Gesetz der Sünde. La loi du péché. Diese 3 Gesetze sind geistliche Gesetze. Ces 3 lois sont des lois spirituelles. Wir Menschen fallen nicht nur unter physikalische Gesetze. Nous, êtres humains, nous ne sommes pas seulement sous l'influence de lois physiques. Wir sind nicht nur Fleisch und Blut oder wie einige meinen intelligente Tiere. Nous ne sommes pas seulement chair et sang ou comme certains l'affirment des animaux intelligents, des bêtes intelligentes. Tiere mit einem einzigartigen Gehirn und man nennt uns deswegen Menschen. Nous avons un cerveau unique et c'est pourquoi nous nous appelons humains. Das stimmt nicht. Ça ne marche pas. Denn als Gott den Menschen schuf, schuf er ihn nicht zusammen mit den Tieren.
Car lorsque Dieu a créé l'homme, il ne l'a pas créé en même temps que les animaux. Die Tiere wurden separat geschaffen. Les animaux ont été créés de manière séparée. Gott schuf den Menschen ganz anders. Dieu a créé l'homme d'une toute autre manière. Schuf den Menschen ihm zum Bilde Gottes schuf ihn. Il a créé l'homme à son image il l'a créé. Und dann hauchte in ihn den Hauch des Lebens. Et c'est alors qu'il souffla en lui le souffle de vie. Der Mensch empfing einen menschlichen Geist. L'humain reçut un esprit humain. Wir sind Leib, Seele und Nous Geist. sommes esprit, âme et corps. Deswegen fallen wir nicht nur unter physikalische Gesetze, wir fallen auch unter die geistlichen Gesetze. C'est pourquoi nous ne sommes pas seulement sous les lois physiques, mais nous sommes également sous des lois spirituelles. Und dies sind die drei geistlichen Gesetze. Et ça, ce sont les trois lois spirituelles. Das Gesetz der Sünde, La loi du péché, das Gesetz des Todes, la loi de la mort, das Gesetz des Lebens, la loi de la vie, des Geistes des Lebens in Christus Jesus. la loi de la vie de l'esprit en Jésus-Christ. So, wie funktioniert das Gesetz der Sünde? Alors, comment fonctionne la loi du péché? Da muss ich ein physikalisches Gesetz zur Hilfe nehmen. Je vais prendre comme image d'appui une loi physique, Das Gesetz des Schwergewichts. la loi de la gravitation. So erkläre ich das auch in Afrika. C'est ainsi que je l'explique en Afrique. Ich sage, wenn ich meine Bibel nehme oder das Buch nehme und in die Luft werfe, dann bleibt es nicht da oben, dann kommt es wieder runter. J'ai l'habitude de dire, lorsque je jette ma Bible en l'air, elle ne reste pas là-haut, mais elle revient. Das ist der Beweis, das Gesetz des Schwergewichts funktioniert. C'est la preuve que la loi de la gravitation fonctionne. Wenn es um die Sünde geht, Quand il s'agit du péché, das Gesetz der Sünde, quand il s'agit de la loi du péché, ist es ähnlich, nur im Geistlichen. c'est la même chose, seulement transposée dans le spirituel. Wir werden durch die Sünde alle nach unten gezogen. Par le péché, nous sommes tous attirés vers le bas, la loi de l'attraction Ob terrestre. wir es wollen oder nicht, ob wir gute Menschen oder schlechte Menschen sind, wir sind alle hier werden alle von diesem Gesetz Que heruntergezogen. nous le voulions ou non, bon ou mauvais, nous sommes tous tirés vers cette loi, vers le bas. Ich habe so viele Menschen getroffen, J'ai rencontré tant d'hommes, tant de mir sagten, personnes qui me disaient: ich will nicht mehr das tun, was ich tue. Ich hasse mich selber für das, was ich tue. je ne veux plus faire ce que je fais, je me haïs moi-même pour ce que je suis en train de faire. Aber ich schaffe es nicht. Mais je n'arrive pas à m'en débarrasser. Ich bin willig, aber ich bin schwach. Je le veux, mais je suis faible. Das ist das Gesetz der Sünde. Ça, c'est la loi du péché. Das Gesetz der Sünde. La loi du péché. Ob es jetzt Alkohol ist, Que ce soit l'alcool, ob es Drogen sind, que ce soit la drogue, ob das Perversionen que ce sind, soit les perversions, ob das sexuelle Gebundenheiten que ce sind, soit des liens sexuels, Ehebruch, aus dem man nicht que herauskommt. ce soit l'adultère duquel l'on ne sort pas. Menschen werden nach unten gezogen. Les êtres humains sont tirés vers le bas. Da ist eine Macht, die stärker ist als wir selber. Il y a une loi qui est plus forte que nous. Es ist das Gesetz der Sünde C'est la loi du péché. und es bringt Menschen in Gefangenschaft. Et elle emmène les hommes dans la captivité. In Gefangenschaft. Dans la captivité. Wer Sünde tut, sagte Jesus, der ist der Sündeknecht. Celui qui pratique le péché, disait Jésus, est l'esclave du péché qu'il pratique. Eine andere Übersetzung sagt, wer Sünde tut, ist ein Gefangener der Sünde. Une autre traduction dira que celui qui commet le péché est un prisonnier, un captif du péché. Ist im Gefängnis der Il Sünde. est dans la prison du péché. Aber das wunderbare Evangelium ist dies. Mais la merveilleuse nouvelle de l'évangile est la suivante. Jesus sagt, ich bin gekommen, um die Gefangenen frei zu Jésus a machen. dit, je suis venu pour libérer les captifs. Das ist das Evangelium. Ça, c'est l'évangile. Halleluja. Alléluia.
Jesus macht frei. Jésus libère. Jesus ist nicht gekommen, um uns die Gefängniszellen etwas bequemer zu machen. Jésus n'est pas venu pour arranger nos cellules. Er kommt nicht und sagt, ach du Armer, du schläfst auf einem Brett, ich bring dir eine Matratze. Il dit pas, oh mon pauvre vieux, tu es sur une planche, je vais t'apporter un matelas. Ach du Armer, du siehst nur Gefängnis, du siehst nur Gefängnisgitter. Ich bring dir mal einen Fernseher in deine Zelle. Oh mon pauvre vieux, tu ne vois que des barreaux de prison, je vais t'emmener une télévision. Jesus ist nicht gekommen, um uns das Gefängnis der Sünde ertragbar zu machen. Jésus n'est pas venu pour rendre la cellule du péché supportable. Er sagt, ich bin gekommen, um die Gefangenen freizusetzen. Il dit qu'il est venu pour libérer les captifs. Und ich sage das einmal so, wie ich das denke. Et je voudrais le dire comme je le pense. Das Evangelium ist nicht das Evangelium der Dekoration. L'évangile n'est pas l'évangile de la décoration. Es ist nicht das Evangelium der Reformation. Ce n'est pas l'évangile de la réformation. Es ist das Evangelium der Liberation. C'est l'évangile de la libération. Das Evangelium der Befreiung. L'évangile de la liberté. Jesus macht frei. Jésus libère. Jesus macht frei. Jésus libère. Jesus macht frei. Jésus libère. Halleluja. Alléluia. Die Sünde zieht nach unten. Le péché tire vers le bas. Und die Bibel sagt, sie sind allzumal Sünde. Alle. Et la Bible nous dit que nous sommes tous pécheurs. Du Tous, und ich, wir alle. moi et toi, nous Ob wir unten tous. sitzen, ob wir oben Que vous sitzen, soyez assis alle. en bas, en haut, tous. Wir sind alle Sünder vor Nous sommes Gott. tous pécheurs devant Dieu. Es gibt Leute, die die kriegen Gruseln vor besonderen Sünden. Et certains s'offusquent devant certains péchés. Oh, das ist eine abscheuliche Sünde. Ah mais ce péché est terrible. Ist wirklich wahr. C'est la vérité. In Gottes Augen ist jede Sünde Mais aux abscheulich. yeux de Dieu, chaque péché est terrible. Und bei Gott ist das so. Et auprès de Dieu, c'est ainsi. Ich kann Vergebung für meine größte Sünde haben. Je peux recevoir le pardon pour mes péchés le plus grands. Aber ich brauche Vergebung für meine kleinste Sünde. Mais j'ai besoin du pardon pour le péché le plus petit. Bei Gott spielt das keine Rolle, ob ich 9999 Sünden habe oder nur 99. Chez Dieu, cela n'a pas d'importance si j'ai 9999 péchés ou seulement 99. Oder Sünde irgendwelcher Art. Ou bien le péché, quelle que soit la manière dont je le pratique. Vor Gott ist eines wichtig. Devant Dieu, il y a une chose qui est importante. Jeder von uns braucht Jesus als den Erretter. Chacun d'entre nous a besoin de Jésus comme sauveur. Wenn du der kleinste Sünder Deutschlands wärst Si tu étais le plus petit pécheur d'Allemagne und du würdest Jesus ablehnen, dann sind deine kleinen Sünden genug, um ewig verloren zu gehen. si tu étais le plus petit pécheur d'Allemagne et tu te détournais de Jésus, alors tes plus petits péchés suffiraient pour que tu sois perdu. Wir brauchen alle einen Retter. Nous avons tous besoin d'un Und sauveur. es gibt nur einen Et Retter. il n'y a qu'un sauveur. Sein Name ist Jesus. Son nom est Jésus. Ich sag's euch. Je vous le dis. Ich predige oft zu riesengroßen Menschenmengen anderer Religionen. Je parle souvent et prêche souvent à des foules de gens d'autres religions. Und ich sag ihnen, Et je leur dis, keine Religion kann den Christen das Kreuz wegnehmen. aucune religion ne peut enlever aux chrétiens la croix. Weil niemand sonst am Kreuz für die Sünden und für die Rettung der Welt gestorben ist, als Jesus Christus allein. Car personne n'est mort pour le péché, pour le salut du monde, si ce n'est Jésus et Jésus seul. Ewig steht uns fest das Kreuz. Halleluja. La croix restera éternellement dressée. Amen. Amen. Die Macht der Sünde zieht nach unten. La loi du péché nous tire vers le bas. Sie bindet, sie verblendet. Sünde macht blind für die Sünde. Nous lie, nous aveugle.
Deswegen gibt es so viele Sünder, die sich selber rechtfertigen C'est wollen. pourquoi il y a tant de pécheurs qui essaient de se justifier eux-mêmes. Aber Jesus macht frei. Mais Jésus sauve, il libère. Halleluja. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Auch alle Perversitäten. Toutes les formes de perversion, Jesus macht frei. Jésus libère. Jesus macht frei. Jésus libère. Was der Teufel verbogen hat, das macht er ganz neu. Ce que le diable a tordu, lui le fait à nouveau. Als ich in Hamburg war, Alors que j'étais à Hambourg, und ich war auf dem Heiliggeistfeld in Hamburg, j'étais sur le champ du Saint-Esprit, Heilige Geist, neben der Reeperbahn. à côté de la Reeperbahn. Ich wollte so nah am Rotlichtviertel sein wie möglich mit dem Evangelium. Je voulais être aussi près que possible du quartier chaud. Da waren so viel mehr Menschen als hier heute Abend. Il y avait, Sophie, Mehr. mais il y avait plus de monde qu'ici ce soir. Da mit einem Mal, als ich zum Gottesdienst kam, da kam ein Polizeioffizier, ich sah da überall Riot Police. Soudain, alors que j'allais vers la réunion, la police est arrivée. Und sagte zu mir, Herr Bonke, ich habe Nachricht, dass die Homosexuellen heute Abend von der Reeperbahn eine Demonstration haben wollen. Hier in ihren Gottesdienst hinein, 20 von ihnen wollen nackt auf die Plattform springen. Et il me dit la chose suivante, il faut que vous compreniez, la Reeperbahn, c'est le quartier chaud de Hambourg, c'est le Pigalle de Paris. Et les policiers lui disent, il y a des homosexuels qui veulent faire une démonstration et 20 d'entre eux veulent monter nus sur votre estrade pendant la réunion. Sagt ich bin hier mit meinen Beamten. Il me dit, je suis là avec mes collègues. Oh, sagt Herr Bonke, da kommen Sie ja schon. Ah, les voici déjà. Da kommen Sie ja schon. Les voici déjà, me dit-il. Ich sagte all meinen Kameraleuten, keine Aufnahme, wir wollen ja keine nackten Leute auf dem Film haben. J'ai dit à mes techniciens, aux caméras, ne filmez pas, nous ne voulons pas de gens nus sur nos films. Der Polizist sagt, ich sperre die Plattform ab. Le policier dit, je vais boucler la Ja, plateforme. okay. Et je dis, ok. Und da kamen sie Et là, ils sont arrivés mit Bannern, avec des banderoles, gotteslästerlichen Sprüchen. avec des dictons qui étaient Ich saß contre Dieu. auf der Plattform und sag, oh Herr, was jetzt? J'étais assis sur l'estrade et je me disais, qu'est-ce qui va Sprach t'arriver? der Geist Gottes zu mir. Et l'Esprit de Dieu me parlera. Dann fängt die Versammlung an. La réunion a commencé. Ich hatte ja die Überhand, ich hatte ja das Mikrofon. J'avais l'avantage, c'est moi qui avais le microphone, c'est moi qui avais le micro. Mich konnten sie ja nicht stillschreien. Moi, il pouvait pas me faire taire. Dann stand ich auf und hab gesagt, Je me suis levé et j'ai ihr dit, lieben Leute, chers amis, ich heiße euch ganz, ganz herzlich willkommen. je vous souhaite la bienvenue. Wo wart ihr bloß so lange? Ich habe schon lange auf euch gewartet. Mais où êtes-vous resté aussi longtemps? Ça fait longtemps que je vous attendais. Ich sagte, wenn meine Plattform groß genug wäre, ihr wäret alle meine Vips. Je leur ai dit, si mon estrade était suffisamment grande, vous seriez tous mes personnalités importantes. Ich will euch sagen, warum. Et je vais vous dire pourquoi. Jesus hat gesagt, dass er gekommen ist, zu suchen und zu retten die Verlorenen. Ich heiße euch herzlich willkommen. Parce que Jésus a dit, je suis venu pour sauver ceux qui étaient perdus et je vous souhaite la bienvenue. Ich sagte zum Polizeioffizier, J'ai dit aux policiers, à rücken l'officier Sie de police, bitte Ihre Polizisten ab. s'il vous plaît, enlevez les policiers qui sont là. Ich brauche keine Abschirmung. Das Evangelium will direkten Kontakt. J'ai pas besoin de protection. L'évangile se veut un contact direct. Halleluja! Alléluia. Wir verteidigen nicht das Evangelium verteidigt uns. Nous ne défendons pas l'évangile. L'évangile nous défend, nous. Und ich verkündigte das Evangelium. Et j'ai prêché l'évangile. Die Leute wurden stiller und stiller und stiller. Et ces gens-là sont devenus de plus en plus tranquilles. Mit einmal sah ich Tränen. Et tout d'un coup, je voyais des larmes. Überall Tränen. Des larmes, partout des larmes. Einer dieser Männer sprang Un de nach ces vorn, hommes est venu vers l'avant, a couru schmiss vers l'avant, Geld zu meinen Füßen. est venu là à mes pieds.
Ich nahm das Geld, ich gab es ihm zurück. Ich sag, Jesus will nicht ihr Geld. Er sagt, gib mir, mein Sohn, dein Herz. Pardon, il n'est pas venu. Il a jeté de l'argent à mes pieds. Je lui ai dit, je ne veux pas ton argent. Jésus te dit, mon fils, donne-moi ton cœur. Jesus verachtet keine Sünder. Er ist für sie gestorben. Er ist bereit, sie zu erretten. Egal, was die Sünde sein mag. Jesus rettet. Jésus ne repousse pas les pécheurs. Il est mort pour eux. Quoi qu'ils aient fait, Jésus sauve. Soll ich euch mal was sagen? Dois-je vous dire quelque chose? Ich weiß nicht, ob ich sagen kann. Je ne sais pas si je peux le dire. Soll ich das sagen? Dois-je le dire? Ihr dürft es mir nicht übel nehmen. Mais vous n'avez pas le droit de le prendre mal. Ich hatte ein Interview mit jemand von einem der größten Nachrichtenmagazine. Nous avons eu une interview avec quelqu'un d'un des magazines les plus importants. Der Mann fragte mich, Herr Bonke, was halten Sie von Homosexualität? Et cet homme me dit, Monsieur Bonke, que pensez-vous de l'homosexualité? Ich habe gesagt, das ist gegen die Schöpfung. Der Mensch ist nicht so geschaffen. J'ai dit, cela va contre ce que la création a fait. L'homme n'a pas été fait pour cela. Es ist nicht naturgemäß, es ist nicht schöpfungsgemäß. Wir sind nicht so geschaffen. Ce n'est pas naturel, nous n'avons pas été créés ainsi. Mein Verstand funktioniert in Bildern. Dans mon esprit, des images défilaient. Da habe ich ein Bild gesucht, um das zu illustrieren. Et je cherchais une image pour illustrer cela. Und das Bild kam. Et l'image vint. Ach, sagte ich, es ist ganz einfach. Ah, je sais, c'est très simple. Wenn ich Benzin für mein Auto brauche, dann stecke ich den Tankrüssel in den Tank und nicht in den Auspuff. Quand j'ai besoin d'essence pour ma voiture, je le mets dans mon réservoir et je ne le mets pas dans mon pot d'échappement. Und als sie lachten, ich sag, Moment mal, Et alors qu'il riait, je dis, ich attendez un wollte instant. keinen Witz machen. Je voulais pas faire de blague. Ich will nur sagen, das Auto ist nicht so gebaut. Je voulais juste dire que la voiture n'a pas été construite ainsi. Und Gott hat uns nicht so Et gebaut. Dieu ne nous a pas construits ainsi. Ich sage allen, Je dis à tous die damit kämpfen, qui combattent avec ce problème, Jesus liebt euch. Jésus vous aime. Jesus will euch retten. Jésus veut vous sauver. Dieser Tag ist der Tag des Heils. C'est le jour du salut. Rufen wir doch mal Halleluja. Oh, crions Alléluia. Amen. Amen. Das Gesetz der Sünde. La loi du péché. Das Gesetz der Sünde La loi du péché zieht nach unten. nous tire vers le So, bas. fertig damit. Jetzt komme ich zum Gesetz des Todes. Maintenant, la loi de la mort. Wenn mein Buch, C'est mon dieses livre. Buch, Si ce livre herunterfällt, tombe, so erkläre ich das in Afrika. c'est ainsi que je le fais la démonstration en Afrique. Dann hört es nicht hier zu fallen auf. Cela, il ne s'arrêtera pas de tomber là. Nicht hier, Pas là, nicht hier. pas là. Das fällt zum tiefsten Punkt. Cela va tomber jusqu'au point le plus bas. Die Sünde bringt zum tiefsten Punkt und die Bibel nennt das ewiger Tod. Le péché nous mène jusqu'au point le plus bas et la Bible appelle ce point-là la mort éternelle. Ewiges Verderben. La mort éternelle. Die Bibel nennt es Hölle. Elle appelle cela l'enfer. Ewiges Verlorensein. Être éternellement perdu. Das Gesetz der Sünde, das Gesetz des Todes sind Zwillingsgesetze. La loi du péché et de la mort sont des jumeaux. Und wo Sünde ist, wird der Tod folgen. Et là où il y a le péché, la mort suivra. Wo man Tod sieht, da muss Sünde gewesen sein. Là où il y a eu la mort, il y a dû y avoir le Die péché. beiden sind immer zusammen. Les deux sont toujours ensemble. So viel über das Gesetz des Todes. Ceci pour la loi de la mort. Aber der Apostel Paulus sagt, Et l'apôtre Paul dit, das Gesetz des Geistes des Lebens in Christus Jesus hat mich frei gemacht. la loi de l'esprit de vie en Jésus m'a rendu libre Von dem Gesetz der Sünde,
de la und loi des du péché Todes. et de la mort. Halleluja. Alléluia. Und so will ich das erklären. Et c'est ainsi que je veux l'expliquer. Ich frage die Leute, Je demande les gens, warum fällt dieses Buch jetzt nicht? pourquoi est-ce que la Bible, pourquoi ce livre ne tombe-t-il pas? Die sagen, weil deine Hand darunter Et ist. ils me répondent, parce que ta main le soutient. Ja, Oui, natürlich. naturellement. Die Hand ist momentan stärker als das Gesetz des Schwergewichts. La loi, la main est actuellement plus forte que la loi de l'attraction terrestre. Die nageldurchbohrte Hand Jesu greift jetzt nach deinem Leben. La main percée de Jésus vient maintenant soutenir ta vie. Und ein jeder, der sich im freien Fall befindet, kann jetzt aufgefangen Et werden, tous ceux qui sont en chute libre maintenant peuvent être rattrapés. abgefangen werden, Rattrapés. aufgefangen werden. Recueillis. Das ist der Augenblick der Bekehrung. C'est le moment de la conversion. Die nageldurchbohrte Hand streckt sich dir entgegen, lieber Freund, La main percée de Jésus vient vers toi maintenant, cher ami, dich abzufangen. pour te rattraper. Und wenn du Ja zu Jesus Et si sagst, tu dis oui à Jésus, dann wirst du nicht jeden Tag ein Stückchen weiter sinken. alors tu ne retomberas pas chaque jour un peu plus profondément. Dann wirst du jeden Tag ein Stückchen höher gehoben. Alors tu remonteras chaque jour un peu plus. Höher, Plus. höher, Plus. höher, Plus haut. höher. Plus haut. Das ist das Gesetz des Ça, c'est la Lebens. loi de la vie. Das ist das Gesetz des Ça, Heils. c'est la loi du salut. Dieses Gesetz kam in diese Welt, Cette loi est venue dans le monde. als Jesus am Kreuz ausrief, es ist vollbracht. Lorsque Jésus s'est écrié, tout est accompli. Und als er von den Toten Et auferstand, lorsqu'il ressuscita des morts, da ging eine Auferstehungswelle aus dem Grab heraus. une vague de résurrection traversa toutes les tombes. Diese Auferstehungswelle rumläuft die Erde Cette vague de seitdem, résurrection a passé sur toute la terre jetzt schon 2000 Jahre. depuis 2000 ans. Die Hand Jesu ist jetzt hier, La main de Jésus est là dich abzufangen, pour te rattraper, dich aufzufangen, pour te rattraper, dich frei zu machen, pour te rendre libre, dich hochzuheben. te relever. Wo du gestern noch gefallen bist, Là où tu tombais encore hier, da wirst du morgen stehen. là tu seras debout demain. Wo du gestern versagt hast, da wirst du morgen überwinden. Là où tu n'as pas été fidèle hier, demain tu vaincras. Das ist das Gesetz der Rettung des Lebens. Ça, c'est la loi du salut et de la vie. Halleluja, Alléluia. Halleluja. Alléluia. Gelobt sei der Name des Herrn. Que le nom du Seigneur soit béni. Oh, wenn euch meine Predigt nicht gefällt, mir gefällt sie gut. Si ma prédication ne vous plaît pas, moi elle me plaît bien. Halleluja, Alléluia. Halleluja. Amen. Ich predige nicht hier, was ich mir ausgedacht habe. Je ne suis pas en train de prêcher ce que je me suis imaginé. Was mich immer Parce que j'ai und réfléchi. immer wieder überwältigt, ist die ungeheure Liebe, mit der Jesus einem jeden Menschen Ce begegnet. qui me surpasse et me surpasse toujours, c'est l'amour de Dieu avec laquelle Dieu traite chaque personne. Jesus liebt dich. Jésus t'aime. Jesus ruft dich. Jésus t'appelle. Jesus kommt in deinen Weg, Jésus vient sur ton chemin. streckt seine Retterhand Est aus. en train d'étendre sa main. Ergreif sie jetzt Saisis-la und dein maintenant. Leben wird verwandelt werden. Et ta vie sera changée, transformée. Amen. Amen. Oh, Halleluja. Oh, Alléluia. Gelobt sei der Name Que des le Herrn. nom du Seigneur soit béni. Wenn Jesus in dein Leben kommt, Quand Jésus vient dans une dann vie, kommt er nicht, dans ta vie, um so ein bisschen die Schlagseite auszubügeln. il ne vient pas juste pour repasser un peu il ne vient pas juste pour te rééquilibrer. Non, Non, non.
Jesus kommt nicht, um ein neues Make-up zu geben. Il n'est pas en train de te faire... Il ne te relook pas. Nein, nein, nein. Non, Nicht non. ein neues Facial. Non, pas de... Oui, pas un relookage, pas de relookage. Ja, der Rouge, der Rouge. Nee, dazu kommt Jesus nicht. Jésus ne vient pas pour cela, il ne vient pas pour faire un lifting. Sein Wort sagt, ist jemand in Christus, du ist dir eine ganz neue Kreatur. Sa parole dit, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Die alte Kreatur verschwindet und eine neue Kreatur wird geboren. Das nennt die Bibel Wiedergeburt. La créature ancienne disparaît, une nouvelle créature apparaît, c'est ce que la Bible appelle la nouvelle naissance. Siehe, ich mache alles neu, sagt er. Regardez, je fais toutes choses à nouveau. Ich habe mal im Branchenverzeichnis nachgeguckt, ob ein Deutscher es wagt, so Reklame zu machen. Siehe, ich mache alles neu. J'ai une fois regardé dans l'annuaire si quelqu'un faisait une réclame, si un Allemand faisait une réclame en disant « Voyez, je fais toutes choses à nouveau ». Keiner wagt es in Deutschland. Personne ne le propose en Wir können viel Allemagne. reparieren, wir können viel kreieren, Nous pouvons- aber keine neue Kreatur. Nous pouvons réparer beaucoup et créer beaucoup, mais pas de nouvelles créatures. Mose konnte das nicht. Moïse ne le pouvait pas. Mohammed konnte das nicht. Mohamed ne pouvait pas le faire. Buddha konnte das nicht. Bouddha ne pouvait pas le faire. Hier kommt Jesus. Là, Jésus vient. Hier kommt Jesus. Là, Jésus vient. Hier kommt Jesus. Là, Jésus vient. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Gelobt sei der Name des Que le Herrn. nom du Seigneur soit béni. Jesus rettet Jésus sauve von Grund auf. de la base. Das Verbogene wird gerade. Ce qui était courbé, il le Das redresse. Gefangene wird frei. Ce qui était captif, il le libère. Jesus macht frei. Jésus rend libre. Seine Hand ist hier. Sa main est là. Amen. Amen. Lasst mich mit diesem schließen. Laissez-moi terminer avec la chose suivante. Das ist eine alte Geschichte, ich habe sie gelesen von dem Evangelisten Rowland Hill in England. C'est une vieille histoire et je l'ai lue de l'évangéliste Roland Hill. Hill war ein berühmter Verkündiger, Evangelist in England. Il était un évangéliste connu en Allemagne, Die Leute- en Angleterre. Die Leute strömten von allen Ecken zusammen, Les gens venaient de tous les coins pour l'entendre, diesen gewaltigen Redner zu hören, wie sie sagte. afin d'écouter ce prédicateur puissant. Und eines Tages war der Roland Hill schon mitten im Predigen. Et un jour, ce Roland Hill était en plein milieu de son message, de sa prédication. Als sich eine Tür öffnete und herein wehte eine sehr bekannte Lebedame. Quand soudain une porte s'ouvrit et entra une femme très connue, Dame, eine lose Frau. oui, une en guillemets, une femme joyeuse. Sie nahm es nicht so genau. Elle ne le prenait pas très au sérieux. Sie lebte, wie sie wollte und war dafür bekannt. Elle vivait de manière très libertine et était connue pour cela. Für ihre Männerliebschaften. C'était pour l'amour des hommes. Nun, an dem Tag hatte sie von diesem großen Mann Gottes gehört. Nun kam sie zu ihrem Vergnügen, um ihn einmal zu hören. Mais ce jour-là, elle a entendu parler de lui et elle est venue pour l'écouter. Als Hill die Frau sah, Quand Hill vit la femme, diese Lady, cette lady, cette dame, hielt er inne, weil sowieso alle rüber guckten. il s'est arrêté parce que de toute manière, tout le monde a regardé vers elle. Und dann fuhr der Evangelist fort. Dann sagte er weiter. Et il recommence à prêcher. Er sagt, liebe Leute, ich sehe die bekannte Lady in den Gottesdienst Il kommen. dit, chers amis, je vois cette dame très connue venir dans cette réunion. Ich möchte heute Abend ihre Seele versteigern. Je voudrais, eh bien, mettre son âme en enchères, aux enchères. Ja, enchères. Amen. Ich will heute Abend ihre Seele versteigern. Je veux mettre son âme, je veux proposer son âme aux enchères. Er sagt, ich sehe 3 Bewerber, die an dieser Seele, an der Seele dieser Frau
Interesse haben. Je vois trois clients qui pourraient avoir de l'intérêt à l'âme de cette femme. Es ist die Welt, Le monde, es ist der Teufel le diable und es ist Jesus. et Jésus. Er sagt, der höchste Bieter soll heute Abend die Seele dieser Lady haben. La proposition la plus intéressante recevra l'âme de cette personne. Und dann fuhr er mit dem Selbstgespräch fort. Et il continua, Er sagt, il dit, Welt, was bietest du für die Seele dieser Frau? monde, que proposes-tu pour l'âme de cette femme? Die Welt sagt, Le monde dit, ich gebe ihr ein schönes Leben auf Erden. je lui donne une belle vie sur terre. Sie wird im höchsten Luxus leben. Elle vivra dans le luxe le plus grand. Ich werde sie berühmt machen. Je vais la faire connaître. Und dann zählte die Welt auf, was sie alles dieser Lady geben würde. Et là, le monde a commencé à dire toutes les propositions qu'il était prêt à faire pour cette femme. Und der Evangelist sagte, Et l'évangéliste dit, Welt, monde, das klingt ja großartig. ça résonne de manière fantastique. que tu Aber eine proposes. Frage, Mais une question, kannst du der Seele dieser Lady ewiges Leben geben? peux-tu donner à l'âme de cette femme la vie éternelle? Nein, sagt die Welt, Non, dit le monde. das kann ich nicht. Ça, je ne peux le faire. Denn es steht geschrieben, die Welt vergeht mit ihrer Lust. Car il est écrit que le monde disparaît avec ses plaisirs. Ich kann dieser Frau kein ewiges Leben Je geben. ne peux donner à cette femme la vie éternelle. Dann sagte Roland Hill, À ce moment-là, Roland Hill dira, Welt, Welt, du monde, bietest zu wenig tu proposes trop peu für die Seele dieser Frau. pour l'âme de cette femme. Der zweite Bieter, Deuxième, Satan, was gibst du für die Seele dieser Lady? deuxième qui fait les enchères, Satan, que donnes-tu pour l'âme de cette femme? Teufel sagt, ich gebe ihr Augenlust, ich gebe ihr Fleischeslust, ich gebe ihr hoffärtiges Wesen. Satan lui dit, je lui donne tout ce qui satisfait ses yeux, tout ce qui satisfait sa chair. Ich mache sie reich, Je vais la rendre riche. ich mache sie berühmt. Elle sera connue. Jeder in der Welt wird ihren Namen kennen. Chacun dans le monde connaîtra son nom. Ich werde sie überschütten mit Juwelen und Perlen und allen Köstlichkeiten. Je vais la couvrir de perles, de bijoux et tout ce que je trouve de précieux. Sie kann sich voll ausleben im Fleisch, wie sie möchte. Elle pourra se donner dans la chair comme elle le veut. Dann kommt Roland Hill und sagt, Teufel, Roland Hill vint et dit, Diable, sag mir doch eins, dis-moi une chose. was machst du mit dieser Lady Que an fais-tu? dem Tag, an dem sie stirbt? Que fais-tu avec cette femme le jour où elle mourra? Der Teufel sagt, dann werde ich kommen und werde sie holen und mit mir nehmen. Le diable dit, je viendrai ce jour-là, je la prendrai avec moi. Wohin, sagte der Evangelist, wohin nehmen? Et l'évangéliste lui dit, et où l'emmèneras-tu? Où l'emmèneras-tu? Der Teufel sagte, in den feurigen Pfuhl, wo mein Zuhause ist. Satan lui dit, dans le feu éternel, là où est ma demeure. Der Evangelist rief, nein, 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 Satan, du bekommst die Seele dieser Frau nicht. L'évangéliste se mit à crier, non, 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 Satan, tu n'auras pas l'âme de cette femme. Der Evangelist sagt, jetzt kommt Nummer 3, Jesus Christus. Maintenant vient le troisième qui propose des Jesus. enchères. Jésus. Was gibst du für die Seele dieser Dame? Seigneur Jésus, que donnes-tu toi pour l'âme de cette femme? Jesus sagt, Jésus dit, ich habe mein Blut für sie gegeben. j'ai versé mon sang pour elle. Ich habe mein Leben für sie J'ai gegeben. donné ma vie pour elle. Ich gebe ihr
das Gold des Glaubens. Je lui donne l'or de la foi. Ich gebe ihr ein reines Herz. Je lui donne un cœur pur. Ich gebe ihr Frieden, der höher ist als alle Vernunft. Je lui donne la paix qui surpasse toute intelligence. Ich gebe ihr volle Erfüllung in meinem Reich, im Reich Gottes. Je lui donne la plénitude dans mon royaume. Oh, sagt der Evangelist. Oh, dit l'évangéliste. Jesus, das ist ja Oh fantastisch. Seigneur, c'est fantastique. Oh, das ist ja fantastisch. Oh Seigneur Jésus, c'est fantastique. Herr Jesus, Seigneur sag Jésus, uns doch, dis-nous, was machst du mit der Frau am Tage, an dem sie stirbt? dis-nous, que feras-tu d'elle le jour où elle meurt? Jesus sagt, Jésus dit, ich werde meine Engel senden, um sie zu holen. j'enverrai mes anges pour la chercher. Ich werde am Perlentor auf sie warten. À la porte des perles, je l'attendrai. Ich werde sie an die Hand nehmen und werde mit ihr im neuen Jerusalem auf goldenen Straßen wandeln. Je la prendrai par la main et je marcherai avec elle sur les roues pavées d'or dans la nouvelle Jérusalem. Sie soll sich an der Herrlichkeit des Himmels erfreuen. Elle pourra se réjouir à la joie du ciel. Denn sie würde zur blutgewaschenen Schar der Erlösten gehören. Car elle appartient à cette foule qui aura été lavée par le sang et purifiée. Dann rief Hill: À ce moment-là, il a appelé et Herr crié, Jesus, du hast das höchste Angebot. Jésus, tu as fait la proposition la meilleure. Herr Jesus, du sollst die Seele dieser Frau haben. Seigneur Jésus, tu dois, toi, avoir l'âme de cette femme. Dann wies er mit dem Finger auf die Frau C'est à ce moment-là qu'il montre à la femme du doigt. und sagte: Lady, Il lui dit, Madame, soll es gelten? est-ce que cela doit compter? Alles war totenstill. Tout était silencieux. Einmal der Schrei einer Frauenstimme. Tout d'un coup, le cri d'une femme. Ja, Oui. es soll gelten. Oui, c'est valable. Von Stund an war die Frau eine neue Kreatur in Jesus À Christus. partir de cette heure, cette femme était une nouvelle créature en Jésus-Christ. Meine lieben jungen Menschen, Chers jeunes amis, fallt nicht auf die blöden Tricke der Welt herein. ne tombez pas dans les trucs que le monde vous propose. Die Welt vergeht mit ihrer Lust. Wer aber den Willen Gottes tut, der bleibt in Ewigkeit. Le monde passe avec ses plaisirs. Celui qui reste en Dieu demeure pour l'éternité. Jesus liebt dich. Jésus t'aime. Seine Hand ist hier, Sa main est là um dich jetzt zu packen pour te saisir maintenant und zu retten et te sauver, und dich ins Reich Gottes te hineinzugeleiten. conduire dans le royaume de Dieu. Und vielleicht ist ja jemand hier, Et peut-être se trouve-t-il quelqu'un der ici heute Abend zu Jesus kommt, qui vient à Jésus, der einmal mein Mikrofon erben wird. qui héritera de mon micro. Halleluja, Alléluia, Halleluja. Alléluia. Durch die Welt gehen und Menschen den Weg zum Kreuz weisen, Voyager au travers du monde pour emmener les âmes à la croix. zum ewigen Leben in Les Jesus. conduire à la vie éternelle en Jésus. Wir wollen unsere Häupter neigen zum Nous Gebet. voulons fermer nos yeux et courber nos Oh front. Herr, ich danke dir von ganzem Oh Herzen Seigneur, je te loue de tout mon für cœur deine wunderbare Gegenwart. pour ta présence merveilleuse. Ich danke dir, Je te loue dass du hier bist, parce que tu es là um deine Hand nach einem jeden auszustrecken, der am Fallen ist. pour tendre ta main vers Die tous ceux qui sont en train de tomber. Ich danke dir. Je te remercie. Diese Stunde ist die Stunde der Errettung. Cette heure est l'heure du salut. Du machst alles neu. Tu fais toutes choses nouvelles. Du verachtest keinen Sünder. Tu ne laisses aucun pécheur. Du liebst sie alle. Tu
Tu les aimes tous. Und Herr, ich liebe, die du liebst. Et Seigneur, j'aime ceux que tu aimes. Ich danke dir, dass du diese Liebe in mein Herz Je te hineingelegt hast. remercie de ce que tu as mis cet amour dans mon Lass cœur. ein jeder diese deine Liebe spüren. Oh, laisse à chacun d'entre eux ressentir ton amour. Und diejenigen, die immer wieder am Fallen sind, Herr, sie sollen mit dem Fallen aufhören. Et Seigneur, ceux qui rechutent toujours à nouveau doivent arrêter de tomber. Du bist hier, Tu um es sie là. zu heben. Pour les relever, Heben, pour les relever, pour heben, les élever. in Jesu Namen. Dans le nom de Jésus. Wer immer noch am Fallen ist unter dem Gesetz der Sünde Que ceux qui sont encore en train de tomber sous la loi du péché und möchte aufgefangen werden, et qui voudraient être rattrapés, für den möchte ich jetzt beten. pour eux, je voudrais prier maintenant. Heb deine Hand, lass sie Jesus sehen. Oh, lève ta main, laisse Jésus voir Wer ta main. immer noch in der Gewalt der Macht der Sünde ist Celui qui est toujours encore sous la puissance du péché. und du möchtest, dass die nageldurchbohrte Hand Jesus dich jetzt auffängt Et tu voudrais que la main percée de Jésus te rattrape und dich neu macht. et te transforme. Er bietet am meisten. C'est lui qui propose le plus pour toi. Sag ja zu Jesus. Dis-lui oui. Wink mal mit der Hand, damit ich es besser sehen kann. Oh, agitez vos mains pour que je vous voie. Wir wollen uns alle erheben. Nous voulons nous lever tous Und ensemble. alle die, die jetzt aufgefangen werden wollen und nicht mehr fallen wollen, sondern aufgefangen werden wollen, gerettet werden wollen vom Fallen Et tous ceux durch qui die veulent, Hand Jesu. et tous ceux qui veulent être rattrapés, qui ne veulent plus tomber, qui veulent être recueillis par la main de Jésus. Kommt schnell nach vorne. Jesus wartet auf euch hier. Approchez-vous, Jésus vous attend. Kommt, Viens, kommt. viens. Jesus liebt Oh, euch. viens, Jésus vous aime. Kommt, Venez, kommt, wir singen. venez. Ich komme, wie ich bin. Oh, venez, chantons tel que je suis. Ich komme, wie ich Du nimmst mich, wie ich bin. Kommen Sie zu Jesus. Du starbst für mich, drum komme ich musst und singen Sie. Noch einmal, ich komme, wie ich bin. Kommt, kommt, bitte kommt. Entschuldigt, wenn ich das sage. Moi, si je dis cela, Aber dies ist der heiligste Augenblick an diesem Tag. mais c'est le moment le plus saint de cette journée. Die Engel im Himmel, glaube ich, hören jetzt zu singen auf, weil sie jetzt den Schrei des Sünders um Errettung hören werden. Les anges dans le ciel s'arrêtent maintenant de chanter car ils entendront le cri de Das ceux qui veulent ist die être sauvés. schönste Musik in den Ohren Gottes. C'est la musique la plus belle dans les oreilles de Dieu. Die Hand Jesu hat sie berührt. La main de Jésus vous a touché. Die Hand Jesu
kommt ihnen zur Hilfe. La main de Jésus vient à votre secours. Die Hand Jesu fängt sie auf. La main de Jésus vous rattrape. Die Hand Jesu rettet sie jetzt. La main de Jésus vous sauve Wenn noch maintenant. jemand da ist, der einen Kampf in seinem Herzen hat, S'il y a encore quelqu'un qui a une lutte dans son cœur, kommen Sie zu Jesus. venez à Jésus. Wir schätzen Sie. Nous vous estimons. Hier lacht keiner, hier beten alle. Personne ici ne se moque, tout le monde Ich danke prie. Gott, wenn Sie kommen. Je remercie Dieu si vous Ich venez. bin auch einmal gekommen. Je suis également venu un jour. Auch ich habe meine Sünden unter das Blut Jesu gebracht. Moi aussi, j'ai apporté mes péchés sous le sang Und de l'agneau. Jesus hat mich gerettet. Et Jésus m'a sauvé. Heute will er das mit Ihnen machen. Aujourd'hui, il veut le faire avec vous. Und auch Rückfällige, Et il veut le faire avec ceux qui sont rétrogrades. die immer zurückfallen. Ceux qui tombent toujours à nouveau. Kommt nach vorne. Approchez-vous. Gebt euer Leben Jesu neu. Donnez votre vie tout à nouveau à Jésus. Ihr sollt nicht mehr fallen. Vous ne devez plus tomber. Ihr werdet gehalten. Vous allez être Ihr soutenu. werdet gehoben. Vous allez être élevé. Aber kommt bitte nach vorne. Mais approchez-vous. Wir singen noch einmal. Et nous chantons encore une fois. Ich komme, bitte kommen Sie. Kommen Sie, kommen Sie. Du nimmst mich, wie ich bin. Du starbst für mich, drum komm ich. Du starbst für mich. Du nimmst mich, wie ich bin. Du nimmst mich. Die Tür bleibt offen. Sie können gerne jederzeit dazukommen. Ich schließe nie die Tür der Gnade ab. La porte reste ouverte. Vous pouvez venir quand vous le désirez. Je ne ferme jamais la porte de la grâce. Die Tür ist offen, kommen Sie. La porte est ouverte. Venez. Was müssen wir tun, um gerettet zu werden? Que devons-nous faire pour être sauvés? Gottes Wort sagt, La parole de Dieu dit, wer den Namen des Herrn anruft, quiconque invoquera le nom du der soll Seigneur gerettet werden. sera sauvé. Wenn wir jetzt den Namen des Herrn im Gebet anrufen, des Herrn Jesus im Gebet anrufen, Si nous invoquons le nom du Seigneur maintenant dans la prière, passiert das Wunder. alors le miracle a lieu. Die Hand Jesu kommt La main de Jésus vient. in ihr Leben. Dans votre vie, Sie werden es merken. vous allez le remarquer. Es ist anders geworden. Quelque chose a changé. Ich bin frei geworden. Je suis libre. Ich werde nicht mehr vom Alkohol versucht. Je ne suis plus tenté par l'alcool. Ich bin frei von Drogen. Je suis libre de la drogue. Ich bin sogar frei vom Nikotin. Je suis libre du tabac. Ich bin frei. Je suis libre. Das macht Jesus C'est ce que Jésus fait. in einem Augenblick. En un instant, Jesus ist wunderbar. Jésus est merveilleux. Halleluja. Alléluia. Seine Hand, Sa main. seine Hand ist Sa hier. main est là. Und die zieht er nicht zurück. Et il ne la retire pas. Er wird dich tragen jeden Tag deines Il te Lebens. portera chaque jour de ta vie. Bis du alt und grau bist, Jusqu'à ce que tu sois vieux et gris. wird er dich tragen. Il te portera. Nun wollen wir seinen Namen anrufen, wie Nous die allons Bibel es invoquer sagt. son nom comme la Bible le dit. Damit wollen wir Buße tun. Nous voulons faire repentance. Das heißt uns wenden, nicht büßen müssen.
nous voulons nous tourner. Kein Mensch muss für seine Sünden büßen, weil Jesus für alle unsere Sünden gebüßt hat. Personne ne doit faire pénitence pour ses Okay. péchés, parce que Jésus a fait pénitence pour nous. Hier gibt es keine Selbstkasteiungen, die bringen überhaupt nichts, denn Selbstkasteiungen retten uns nicht. Jesus wurde für uns gegeißelt, deswegen können wir gerettet Il werden. n'est pas nécessaire de se flageller soi-même, parce que Jésus a été flagellé à notre place. Amen. Amen. Und Jesus hat eine ungeheure Liebe für sie. Et Jésus a un amour sans fin pour nous. Sie sind ihm höchst wertvoll. Vous êtes précieux. Er will sie retten. Il veut vous sauver. Jetzt rufen wir im Gebet den Namen Jesu an. Nous allons invoquer le nom du Seigneur. Wir machen das doppelsprachig heute. Ok, nous allons le faire dans les deux langues aujourd'hui. Ich werde das in Deutsch leiten. Je vais le faire en allemand. Ich möchte alle, die im Saal sind, das Satz für Satz mit wiederholen, zur Unterstützung derer, die es hier vorne Je beten. souhaite que tous ceux qui sont dans la salle le répètent pour soutenir ceux qui se sont approchés. Ein Satz Deutsch, dann ein Satz Französisch. Une fois en allemand, une fois en français. Halleluja. Alléluia. Wir wollen unsere Augen schließen, wenn Nous möglich. fermons nos yeux. Wenn möglich, wollen wir unsere Hände zu Gott emporheben. Autant que possible, levons nos mains vers le Und Seigneur. wenn Sie jetzt dieses Gebet nachsprechen, Et si vous voulez maintenant répéter cette prière après moi, machen Sie es vom Innersten Ihres faites-le du Herzens. plus profond de votre cœur. Denn Gott erhört den Schrei des Herzens. Car Dieu entend le cri des cœurs. Es braucht keine schöne Sprache zu sein. Es muss vom Herzen kommen, das ist alles. Ce n'est pas de la qualité du vocabulaire que cela dépend. Cela doit venir du cœur. Ça, c'est l'important. Wir beten jetzt. Sagen Sie, Nous prions ensemble. Dites, lieber Herr Jesus Christus. cher Seigneur Jésus, Noch einmal auf Deutsch. Lieber Herr Jesus Christus. cher Seigneur Jésus, Ich folge deinem Ruf. je réponds à ton appel. Ich komme zu dir, wie ich bin. Je viens vers toi tel que je suis. Du hast mich gerufen. Tu m'as appelé. Hier bin ich, Herr. Me voici, Seigneur. Strecke deine Hand aus. Tends ta main vers moi Und fange mich auf. et rattrape-moi. Vergib mir meine Sünden. Pardonne-moi mes péchés. Ich wende mich vom alten Leben ab. Je me détourne de ma vie passée. Ich wende mich zu dir, Herr Jesus. Je me tourne vers toi, Seigneur Jésus. Wasche mich mit deinem teuren Blut. Lave-moi par ton sang précieux Und errette mich jetzt. et sauve-moi maintenant. Ich vertraue dir. Je te fais confiance. Ich übergebe dir mein Leben. Je te donne ma vie. Ich glaube mit meinem Herzen. Je crois avec mon cœur. Was ich mit meinem Munde bekenne, Ce que je confesse de ma bouche,
Jesus hat mich gerettet. Jésus m'a sauvé. Meine Sünden sind vergeben. Mes péchés sont pardonnés. Gott gedenkt meine Sünden nicht mehr. Dieu ne pense plus à mes péchés. Ich glaube es. Je le crois. Ich empfange es. Je le reçois. In Jesu Namen. Dans le nom de Jésus. Amen. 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 Ich möchte Sie noch segnen. Je voudrais encore vous Ich bénir. möchte Sie noch segnen. Je voudrais encore vous bénir. Herr Jesus Christus, Seigneur Jésus, du kennst jeden bei Namen. tu connais chacun par son nom. Du kennst die Geschichte eines jeden. Tu connais l'histoire de chacun. Du weißt um jede Adresse. Tu connais chaque adresse. Du weißt um alles. Tu sais tout. Und ich danke dir, Je te remercie dass du jetzt jeden Fluch gebrochen hast. que tu as brisé toute malédiction. Jeder Fluch ist gebrochen. Toute malédiction est brisée. Jede Sünde ist vergeben. Chaque péché est pardonné. Und du schaffst neue Menschenherzen Et tu crées des cœurs nouveaux. und neue Menschenleben Et tu crées durch de den nouvelles Heiligen personnes Geist. par le Saint-Esprit. Ich segne jeden Mann. Je bénis chaque Ich personne, segne jede Frau. chaque homme et chaque femme, Ich segne jeden Knaben. chaque enfant. Ich segne jedes Mädel. Jedes Mädchen. Chaque jeune fille, Ich segne euch in Jesu je vous Namen. bénis dans le nom de Jésus. Amen. Amen. Oh, Halleluja. Oh, Halleluja. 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 So, ganz kurz. Courtement, Alle die Seelsorgerhelfer sind bereits hier verteilt und die möchten Ihnen gerne dieses Büchlein geben. tous ceux qui sont Also ein chargés Geschenk. d'accompagner les personnes qui sont venues de l'avant vont vous offrir ce petit livre. Ich habe es für Sie geschrieben, für diesen Augenblick. Je l'ai écrit pour vous, pour cet instant. Es wird Ihnen sehr, sehr behilflich sein. Cela vous sera d'un grand secours et d'une grande aide. Amen. Amen. Es wird nach Ihrem Namen gefragt, On demandera votre nom, auch nach Ihrer Adresse, votre adresse, wenn Sie das sagen möchten. si vous désirez la donner. Aber wir möchten für Sie namentlich beten Mais nous voudrions prier pour vous nommément. und wenn möglich in diesem neuen Leben mit Ihnen zusammen zum Himmel Et marschieren. autant que possible, dans cette vie nouvelle, marcher avec vous vers le ciel. Die Sänger werden uns jetzt singen, Le groupe chantera vielleicht etwas verhaltener, quelque chose de doux. und die Seelsorgerhelfer, bitte? Du sagtest doch, die seien hier in der Mitte. Okay, ich habe es falsch verstanden, okay. Excusez-moi, je l'ai Darf mal ich Sie compris. bitten, hier nur um die Ecke zu gehen? Pourrais-je um die Ecke zu vous gehen. demander juste Dort wird Ihnen d'aller, dieses de Büchlein suivre là ausgehändigt. sur le côté gauche et c'est là-bas qu'on vous donnera le Und livre. wenn Sie zurückkommen, bete ich für die Kranken. Et quand vous reviendrez, je prierai pour Okay? les malades. Seien Sie bitte so freundlich. Seien Sie bitte Merci, so freundlich. merci, merci Nur de da auf die suivre. Seite, das ist alles. Gehen Sie bitte nicht zurück. So, Juste là sur ohne le das côté Buch. gauche. Kommen Sie bitte, gehen Sie da. Ne partez die pas Ecke. sans avoir reçu le livret, sans que l'on vous ait Um parlé. die Ecke, um die Ecke. Là, Halleluja. juste au coin. Bitte gehen Sie jetzt darüber. S'il vous plaît, suivez Bitte simplement. gehen Sie darüber. Kommt, wir singen. Preisen den Herrn.
Kraft, wunderbare Kraft, in dem Blut des Heilands allein. Would you be free of your burden of sin? There's power in the blood, Oh yeah. power in the blood. Would you only for the victory win? There's wonder working power in the blood. Kraft, wunderbare Kraft, in dem Blut, in dem Blut. Es ist Kraft, Kraft, wunderbare Kraft, in dem Blut des Heilands allein. Es ist Kraft, Kraft, wunderbare Kraft, in dem Blut, in dem Blut. Es ist Kraft, Kraft, wunderbare Kraft, in dem Blut des Heilands allein. Hallelujah! Jesus! We worship you! Hallelujah! Glaubst, dass Jesus heute Abend dich heilen Et will? tu crois que Jésus peut te guérir ce soir? Darf ich mal die Hände sehen? Pourrais-je voir vos mains, s'il vous plaît? Der darf nach vorne kommen. Et tous ceux qui ont besoin de la prière maintenant Der darf nach s'approchent, vorne kommen. qu'ils s'approchent. Ich werde das heute Abend so machen. J'agirai de la manière suivante. Ich werde hier von oben für die Kranken beten. Je prierai ici sur l'estrade pour les Und malades. dann kommen all die gesalbten Diener Gottes hier auf der Plattform, kommen herunter und werden einzeln für euch beten. Et tous les hommes de Dieu oints qui se trouvent là sur l'estrade descendront et prieront pour vous. Amen. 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 Ich möchte noch erklären, warum wir für die Kranken beten. Je voudrais courtement expliquer pourquoi nous prions pour les malades. Bitte zuhören. S'il vous plaît, écoutez. Hebräer 13, Vers 8 sagt, Hébreux 13, verset 8 dit, Jesus Christus ist derselbe, Jésus-Christ est le même, gestern, heute und in alle Ewigkeit. hier, aujourd'hui, éternellement. Stimmt das oder stimmt das nicht? Est-ce exact, oui ou non? Wer glaubt, dass das stimmt, rufe einmal Amen. Que celui qui croit que c'est juste crie Amen. Okay, jetzt will ich euch erklären, wie das zu verstehen ist. Je vais vous expliquer maintenant comment il faut comprendre cela. Ich frage euch, Je vous demande, wenn Jesus heute nur sagen würde, was er vor 2000 Jahren gesagt hat, si Jésus disait, können wir dann sagen, er ist heute derselbe, ja oder nein? uniquement ce qu'il a dit il y a 2000 ans est vrai, pourrions-nous dire oui ou non? Ihr habt großen Glauben, ich würde eher sagen, nein. Non. Für mich ist es eines wichtig. Pour moi, une chose est importante. Jesus muss nicht nur heute sagen, was er vor 2000 Jahren gesagt hat, sondern er muss auch heute tun, was er vor 2000 Jahren tat, damit wir sagen können, er ist derselbe. Pour moi, Jésus ne doit pas seulement dire ce qu'il a fait il y a 2000 ans, mais il doit aussi faire ce qu'il a fait il y a 2000 ans pour que nous puissions dire oui. Stimmt das? Est-ce que vous comprenez Stimmt cela? das? Est-ce que vous comprenez Dann cela? ruft mal Amen. Amen. Deswegen beten wir für die Kranken. C'est pour cela que nous prions pour les malades. Derselbe Jesus, der gerettet hat, Le même Jésus qui a sauvé ist der Jesus, der heilt. est le Seigneur qui guérit. Der den blinden Bartimäus geheilt hat, Celui qui a guéri Bartimée l'aveugle der ist hier, um deine Augen zu öffnen. est là pour ouvrir tes yeux. Der ist hier, um die Aussätzigen zu reinigen. Il est là pour guérir le lépreux. Der ist hier, von Leukämie zu heilen. Il est là pour guérir de la leucémie. Der ist hier, von Krebs zu heilen Il est là pour guérir du cancer. und Tumore verschwinden zu lassen. Et pour enlever les tumeurs. Jesus ist derselbe. Jésus est le même. Ich möchte jetzt beten. J'aimerais Ich prier. möchte Sie bitten, Je vous prie. setzen Sie Ihr Vertrauen auf Jesus. Mettez votre foi en Jésus. Bonke ist nicht der Heiler.
banquier n'est pas celui qui guérit. Jesus ist der Heiler. Jésus est celui qui guérit. Durch seine Wunden sind wir heil geworden. C'est au travers de ces meurtrissures que nous avons été guéris. Ich bitte die gesalbten Diener Gottes hier von der Plattform, bereit sich unter das Volk zu mischen. J'aimerais demander à tous les serviteurs de Dieu de descendre au milieu de la foule pour prier. Und für die Einzelnen zu beten. Ich bete hier und der Herr Jesus berührt euch da. Afin qu'ils prient pour vous. Moi je prie ici et le Seigneur vous touche là. Ils vont prier. Halleluja. Alléluia. Machen wir es mal so, wie wir es in Afrika machen. Nous allons agir comme nous le faisons en Afrique. Leg mal deine Hand auf die kranke Stelle deines Körpers. Mets simplement ta main sur l'endroit malade de ton corps. Wer mehr Krankheiten als Hände hat, Celui qui a plus de maladies que de mains der darf eine Hand auf den Kopf legen. peut mettre sa main sur la tête. Und ich werde beten, dass Jesus seine Hand auf deine Hand Et legt. moi je vais prier que le Seigneur mette sa main sur ta main. Und dass der Strom der Heilung durch den Kopf, durch den Nacken, den Hals, die Schultern, das Herz, die Lunge und alle Organe fließt, bis zu den Sohlen der Füße. Et que la puissance de guérison traverse ton corps de la tête aux pieds en passant par tous les organes. Jesus der Retter, Jésus le Sauveur. Jesus der Heiler. Jésus celui qui guérit. Die andere Hand heben wir zum Himmel empor. L'autre main nous la levons vers le ciel. Denn unsere Hilfe kommt von dem Herrn, Car notre aide et notre secours vient der de Himmel und l'Éternel. Erde gemacht hat. Celui qui a créé les cieux et la Ich möchte terre. jetzt alle bitten, einfach mal zu beten, laut zu beten, dem Herrn zu danken, dass er jetzt heilen J'aimerais kommt. inviter chacun et chacune à remercier Dieu pour la guérison qu'il va vous envoyer. Öffnet euren Mund, preist den Herrn, Commencez à betet ihn ouvrir an. votre bouche, à louer le Betet ihn Seigneur. Adorez-le, louez-le. Erhebt eure Stimmen zu Oh, Gott. élevez votre voix vers Dieu. Raboshi palalala Korima basanti badosi andololo pariba da poko katori raboshana. mama walagasu. Ferresi kalabatoria sipolo shambololo pokotu. Ferrasi kalalabakasati anti elelebegoshana. Korobo koshila vasi kalamandua. O Tod, wo ist dein Stachel? O Hölle, wo ist Oh, où dein est ton Sieg? aiguillon? Ich danke dir, Herr, dass du jetzt von der Macht des Todes befreist. Je te remercie, Seigneur, de ce que tu libères de la puissance de la mort maintenant. Du verstopfst den Rachen des Todes im Namen Tu Jesus. fermes la gueule de la mort maintenant dans le nom de Jésus. Der Tod ist verschlungen in den Siegen Jesu La Namen. mort est engloutie dans la victoire de Jésus-Christ. Im Namen Jesu komme ich gegen jeden Geist der Schwachheit Dans le nom de Jésus, je m'oppose à tout esprit de und faiblesse. befehle ihnen zu weichen. Et je leur commande de quitter. Sei frei und los in Sois Jesu Namen. libre dans le nom de Jésus. Empfange deine Heilung jetzt in Jesu Reçois ta Namen. guérison maintenant dans le nom de Jésus. Ich danke dir, Herr Jesus, Je te remercie, Seigneur Jésus, dass du jetzt blinde Augen öffnest. de ce que tu ouvres maintenant les yeux aux aveugles. Blinde Augen, öffnet euch. Que les yeux aveugles s'ouvrent. Taube Ohren, öffnet euch. Oreilles sourdes, ouvrez-vous. Stumme Münder, sprecht in Jesu Namen. Muets, parlez dans le nom de Jésus. Tumore, Tumeur, verschwindet in Jesu Namen. quittez les corps au nom de Jésus. Verschwindet in Jesu Namen. Quittez dans le nom de Jésus. Verschwindet jetzt in Jesu Namen. Quittez maintenant dans le nom de Jésus. Jedes Krebsgewächs soll jetzt weichen in Jesu Namen. Chaque forme de cancer doit quitter maintenant dans le nom de Jésus. Sei geheilt vom Magenkrebs. Soyez guéris du cancer des Sei estomacs. geheilt vom Darmkrebs. Soyez guéris du cancer des intestins. Empfange Heilung von Leberkrebs. Soyez guéris du cancer du foie. Empfange Heilung von AIDS, HIV in Jesu Namen. Recevez la guérison du sida dans le nom de Jésus. Du sollst nicht sterben, du sollst leben in Tu ne Jesu dois pas Namen. mourir, tu dois vivre au nom de Jésus. Empfange Heilung in Jesu Reçois la guérison maintenant. In Jesu Dans Namen. le nom de Jésus.
In Jesu Dans le Namen. nom de Jésus. Herr, ich danke dir, dass du jetzt von allen Lähmungen heilst. Seigneur, je te remercie de ce que tu le libères de toute forme de paralysie, Von den Folgen von Unfällen. de toutes les conséquences suite à un accident. Empfange deine völlige Heilung in Jesu Namen. Reçois ta totale guérison dans le nom de Jésus. In Jesu Namen steh auf und wandle. Dans le nom de Jésus, lève-toi et marche. In Jesu Namen. Dans le nom de Jésus. Sei gesund, sei geheilt von Gicht. Oh, sois guéri de la goutte. Sei geheilt von Rheumatismus, Sois guéri des rhumatismes. vom rheumatischen Fieber. Sois guéri de toute fibrose. Empfange deine Heilung jetzt. Reçois ta guérison maintenant. In Jesu Namen. Dans le nom de Jésus. Ich danke dir, Herr, dass du jetzt Gebärmutter heilst. Je te remercie parce que tu guéris aussi des bas-ventres. Ich danke dir, dass du Unfruchtbarkeit in Fruchtbarkeit verwandelst. Seigneur, je te remercie parce que tu changes la stérilité en fécondité. Ich danke dir, dass du Ehen mit Kindern segnest. Oh, je te remercie de ce que tu vas bénir des couples avec des enfants. Ich danke dir, Herr Jesus, dass Ehepaare zu Familien werden. In Jesu Namen. Je te remercie pour les couples qui vont devenir des familles. Du heilst von Asthma. Tu guéris de l'asthme. Du heilst von Epilepsie. Tu guéris de l'épilepsie. Und von allen psychosomatischen Krankheiten. De toutes les maladies psychosomatiques. Sei gesund von deinen Depressionen, keine Depressionen. Sois guéri de ta dépression, plus de dépression. Ich gebiete der schwarzen Wolke zu weichen. Die Herrlichkeit des Herrn wird sich über dir lagern in Jesu Namen. J'ordonne à tous ces nuages noirs de quitter ta vie. La gloire de Dieu doit briller sur ta vie dans le nom de Jésus. Jetzt lege deine Hand, Herr Jesus, auf jede Hand, die auf Köpfen liegt. Oh Seigneur, mets ta main sur toutes les mains qui sont posées sur les têtes. Und ich danke dir, Herr, dass deine Heilungskraft durch den ganzen Körper Et je fließt. te remercie de ce que la puissance de guérison coule au travers de tout le corps. Empfange jetzt deine Heilung in Jesu Reçois Namen. maintenant ta guérison dans le nom de Jesus Jésus. ist jetzt mitten unter euch. Jésus est au milieu de vous. Jesu Hand berührt euch. La main de Jésus vous touche. Auch ihr, die ihr da steht, da Vous hinten également qui steht. êtes là à l'arrière. Jesus geht an keinem vorbei, glaube nur. Jésus ne passe à côté de personne en le laissant. Crois seulement. Glaube nur. Crois seulement. Vertraue Jesus. Fais confiance à Jésus. Ich danke dir, Herr, dass deine Kraft überall fließt und deine Wunder Oh, je te überall remercie de wirken. ce que ta puissance coule partout et des miracles ont lieu. Sei gesund in Jesu Namen. Reçois la santé dans le nom de Jésus. Ich danke dir, Herr, dass du es vollbracht hast. Je te remercie parce que tu l'as fait, Seigneur. In Jesu Namen. Dans le nom de Ihr Jésus. dürft eure Hände mal herunter Vous machen. pouvez descendre un instant vos mains. Wer kann sagen, Jesus hat mich eben geheilt? Der Qui darf mal peut, seine Hand qui hochheben. peut dire le Seigneur m'a touché, guéri, qu'il lève sa main? Kann sagen, Jesus hat mich eben geheilt? Der darf mal seine Hand hochheben. Qui peut dire Jésus m'a guéri, qu'il lève sa main? Er ist immer noch am Heilen. Er ist immer noch am Il est Heilen. Er ist immer encore noch. Unsere en train de Gebrüder guérir. sind hier in eurer Mitte und legen ihre Hände auf euch. Nos frères sont au milieu de vous et posent les mains sur vos Für têtes. die, die persönliches Gebet wünschen und Pour möchten. ceux qui ont besoin d'une prière personnelle. Ich werde mich auch mit drunter mischen. Je viendrai également. Es ist leider so spät, dass wir morgen die Zeugnisse erst hören können. C'est tard, il fait tard maintenant et nous ne pourrons entendre les témoignages que demain. Denn um 11 Uhr ist der nächste Gottesdienst. Pensez voir, à 11h nous avons la prochaine Und réunion. junge Leute, das Feuer wird fallen, ihr müsst hier bleiben. Et jeunes gens, le feu va tomber, il faut que vous restiez. Gelobt sei der Name des Que le Herrn. nom du Seigneur soit béni. Gelobt sei der Name Que le des nom Herrn. du Seigneur soit béni. Ich danke dir, Jesus, dass du gerettet und geheilt Je hast. te loue, Seigneur Jésus, de ce que tu as sauvé et que tu as Ich danke guéri. dir, dass du an keinem Je vorübergehst. te remercie de ce que, eh bien, tu ne fais exception de Ich personne. danke, dass du mächtig rettest und dass du mächtig erneuerst Je und te heilst. remercie parce que tu sauves puissamment et guéris In merveilleusement. Jesu Dans le Namen. nom de Jésus. In Jesu Dans le Namen. nom de Jésus. Ich bitte die Musiker jetzt im Hintergrund etwas leiser zu musizieren. Und wir werden hier weiter beten. Zu den anderen sage ich, der Herr segne euch bis morgen Vormittag habe ich eine entschuldigt.
Ich korrigiere mich. Nachmittag. Morgen Nachmittag ist der große Abschlussgottesdienst. Ich habe eine ganz besondere Botschaft von Gott und ich verspreche, dass ich meine Hände auf jeden Einzelnen legen werde und das Feuer Gottes wird fallen und Deutschland und Frankreich und die Schweiz und Österreich werden gerettet werden. Freut ihr euch? Demain, nous aurons, demain après-midi, Freut ihr euch? la réunion de fin de semaine. Et l'Esprit de Dieu descendra. Je prierai pour chacun, je m'y engage. In Ewigkeit bist du. Lasst uns dem Herrn danken. Das Lamm auf Gottes Thron. Sie dürfen gerne zurückgehen zu Ihrem Platz. Ich beuge meine Knie und bete an den Sohn. In Ewigkeit bist du. Das Lamm auf Gottes Thron. Ich beuge meine Knie und bete an den Sohn. Halleluja. Wir danken Gott für das, was er getan hat heute Abend. Amen. Ich darf euch alle, liebe Freunde, und Sie, verehrte Damen und Herren, bitten, Ihren Platz